Ketha gamusa phan aman peng piponsi longria vai kang long powerloom along pen kason se gamusa phan longria lo na hokadim da ki jora hukum ing hapon popusi sarkar hin pen pachini pon Karbi Anglong life pen longri ang kang piara phan aprangsi bhogali bihu akardom nang pajirilo tangte donatum birta kinang sort arjoi tha longri arlo powerloom gamusa ing hapo Assamese khaya pinding sumpot kerai kapang chopon thekje phanpura Chief Minister Dr. Sharma pen isi thedunga kengkam dengponlo Bangso kengkam lake powerloom along pen kason se gamusa phan kejor kelana hukum prabjin pen ing hapon po Powerloom gamusa alar ke thak kason se vek pen kaboche agamusa phansi Assam government pen hukum piponlo Sarkar ahin pen ke pathik pona birta tengke longri arlo gamusa la pen arnai ke thak kason se ja phan long pharo isi ke jora dim ka pathik pon jalam the paklang pon Chief Minister pen kaning je pona tengke thanga chiklo pen jangmi po chiklong bong an powerloom gamusa puthak kelang kapang jing pon ja phan deng pon po Powerloom pen kason se gamusa la pen mekhla sador hithi kulat nahok adima longta joramatsi jorlong lelo Puthot kenang sora birta arjoi tha Assamese khelong manpeng ke thenai khei ajutang angthek bulote gamusa henlo bonta labangso gamusa aphan machine mate korpen kason se gamusa aphan longri arlo na hokta ke jor kelana hukum ing hapu Powerloom along pen kason se agamusa aphan ing hapsi ke thakvek agamusa aphan bangsi jorpon longchotpo ke thak pen kason se agamusa aphan RD deng ponsi lak plira tokbor krener kep ke jor boha pipon proposi Chief Minister pen pangdak bon News X report Karbi Anglong live